El innombrable. Un... What's up, guys? What's Welcome up? Back. It's me, Trino. And my name's Adam. E ora vamo osservare con Groupo Firme, Carin Leon e Toxico. Toxico. Fuck yeah. Es decir, ok, estoy súper emocionado porque Groupo Firme para mí tiene esa música, tiene, ahorita siempre, pues ya tienen tiempo que, like, they're on fire, man. No paran y siguen con una energía que es como, like, it's contagious, man. You know what? So they're new to us. Because our first one was in Tu Perra Vida. En Tu Perra Vida. En Tu Perra Vida, me dirijas la palabra. Yeah, and so we just kind of been diving into that. Me gusta, you know, su estilo, me gusta lo que representan ellos. Algo mente abierta, música, no es tanto en serio. You know, si le pones demasiado en algo, it's like, ay, es nada más música, you know. Y luego Carin León es un hombre tan talentoso con su voz. La primera canción que vimos nosotros era la música que hicieron con él, hizo de Salina, hizo como un cover. Tan solo con desprecio me has pagado, pero ahora ve. Y de ahí empezó a oír su música. Y la verdad que tiene una voz tan talentosa, poderosa, y tiene mucha gente que lo adora. Y entiendo por qué. Y primero vamos a decir que Adam no habla mucho español, lo entiende, lo habla, pero así, y claro que es mexicano y he's proud of it, pero pues no es la culpa de él, la mamá, el papá, y tampoco no es la culpa de tu mamá. No es la culpa de tu mamá, pero pues aquí en Los Ángeles, y pues todos vimos diferente, los crearon diferente. Y cuando tienes hijos y no te enseñan español, no es tu culpa. Pero él lo hace embrace, porque mucha gente pues dice, oh, pinche vato. Y ay, si mira no palote en la frente y no sabe español, pero él lo pucha y él no le da vergüenza. Pero así, hablando aquí, claro que como que no. Ya sabe. Me pegó huevo. Pues yo, let's just jump in, man. Ay, lo apagué. Yeah, let's just jump in. Grupo Firme, Carin León, el Tóxico. Arriba las tóxicas. Bueno, mi compa Carin, pero para que se canse. ¡Oye! Y puro Grupo Firme. Porque para amarme te di mil razones. Voy a darte el doble. Pero pa' que me odies y con ganas de no haberme conocido, voy a ser tu peor castigo. Voy a ser la piedra en tu camino. Te daba mi vida y te valió madre. Cuando más te amaba, te fuiste sin darme explicaciones. Fui el mejor de tus amores. Hoy el peor de tus errores. Me vas a aborrecer porque te juro que voy a aferrarme. Voy a ser tu ex, el tóxico, el innombrable. Una pesadilla, un dolor de muelas, que cada que me nombres sea para recordarme a mi mamá y mi abuela. Y me vas a pagar hasta los suspiros que me arrebataste. Y tu corazón simple pasó hasta el perro, voy a envenenarte. Y no te imaginas que a la gran te echaste. En tu perra vida vas a hallar la calma hasta que te muera. O hasta que me mate. Y pura Grupo Firme, ya. Así suena mi compa Carin León. Me vas a aborrecer porque te juro que voy a aferrarme. Voy a ser tu ex, el tóxico, el innombrable. Una pesadilla, tu dolor de muelas, que cada que me nombre sea para recordarme a mi mamá y mi abuela. Y me vas a pagar hasta los suspiros que me arrebataste. Tu corazoncito y de paso
hasta el perro voy a envenenarte. Y no te imaginas que alacrán te echaste. En tu perra vida vas a hallar la calma hasta que me muera. Hasta que... ¿O hasta qué o hasta dónde, mamacita? ¿O hasta que me mate? Su compa Carin, León y Grupo Firme, ahí nomás, a las cocas. Ok, ok. Dude, that shit was fucking fire. Dude, for me, like, that's the kind of music that I vibe well with. You know what I mean? That it always has a meaning, and I fucking love that they're always partying it up. Yeah. Always a good time. A mí sí me gusta cómo canta Carin León. Obviously, el vato que... El main one del Grupo Firme tiene una voz así. Y me gusta que él lo canta de aquí, y no lo canta de su alma. Y hay un video en Instagram que está como rap. Y se oye bien, man. Like, I feel like he should dive into it. Porque lo rapea. I was like, fuck yeah. He was like super talentoso. Pero Carin León, para mí, su estilo, como juega, como se le quiebra la voz. The one in the brown, right? I don't even know. Carin León is Carin León. I don't know. What was he wearing? That's some gay shit. Like, anyways. Okay, so, Carin León tiene su voz así talentosa. Tiene tanto poder, pero like I was saying, he plays with it. It's cool as fuck, man. Y para mí no oigo mucho esta música yo. La verdad que yo no lo oigo mucho. Soy acá de, you know what I'm saying, diferente. Pero... Porque yo y mi mamá me crió más con música, sí, yo, donde me crié, mi casa era como más merengue, cumbia colombiana. Pero en todos modos me gustó mucho Ramón Ayala. Ahí viene mi piquito de oro. Chalino Sánchez. Ya ha llegado el momento, chatita del alma, de hablar. Y you know, claro que me crié, lo oigo y me encanta, pero ahorita que soy adulto casi no lo escucho, pero Carin León me está haciendo, me hace, like, quiero oír más de su música, porque Carin León, I'm vibing with it, me gusta que tiene su voz como que no lo tiene, si oyes a Carin León en el radio, sabes quién es, porque sabes quién es el que está cantando, porque hay muchos que cantan y como se oyen iguales. Carin León tiene algo diferente y me encanta. You know, esta música, this song right here, it's basically saying, like, I'm gonna be that ex that you're gonna fucking hate. Because I'm coming for you, I'm coming. You're gonna, everything that, all the tears, everything that I went through, you're gonna pay for that shit. Oh, that's I'm even gross. Gonna fucking. See, this is why I fuck with I'm even gonna poison your fucking dog, like. Didn't they say something about, like, if you don't die, I'll kill you or something like that? Oh my god, that's not the level of Toxico. That's a serial killer. That's a murderer. Nah, but it's like basically saying it, and I love how they made music like this because it's the truth, man. Like, as much as we don't want to say, like, oh, I don't give a fuck, you know, si esta vieja me deja, like, a mí no me importa. Pero la verdad es, somos humanos, vamos a sentir, and we are going to be toxicos. That's just how it is. Si alguien te lastima, this song right here is a favorite. Si alguien te lastima, you want to get revenge. You're not going to be like, oh, no me importa. We can pretend, but behind closed doors, we're trying to figure out everything. You know what I'm saying? Fucking stalking him on Instagram and shit. If you want to be an undercover Toxico, but you're a Toxico. Yeah, no, for me, like he said, I don't really understand. I mean, I understand more than I speak, you know? But I don't understand every word, but I just know a fucking vibe. And I catch words here and there, you know what I mean? That shit was... That's for sure added to my playlist. So, and I love how Groupo Firme did this song. And they collab Carin León, because it's like almost like your homies like having your back. Like, yeah, fuck yeah, we're gonna be toxicos if that bitch tries to play me. Like, so me encantó. But si es tu primera vez con nosotros y sabes que aquí hablamos español e inglés y nos gusta la música, oímos diferente música y tenemos la mente abierta con música y lo que sea, no es nada tanto serio. Esto para mí, nosotros es un hobby porque estamos chingando aquí, la verdad. Pero si es tu primera vez, don't forget to like, buy, subscribe y no pega esa campanita. Y para que tú sepas, el notero, es porque él trabaja en su part-time. Tiene un trabajo que es full-time, pero venden elotes aquí, job. Raspados, así. Y pues el área que, you know, el inglés que él tiene, pues ayuda mucho. Y por eso vamos como a Beverly Hills. Porque y allá lo miran bien, paisa. Aquí donde vivimos lo miran bien así chicano, bien así whitewash. Pero él se va a Beverly Hills, pues sí, para que lo miren como, oh, wow, es un pinche mexicanito. Y le dice, wow, your English is so good. Y he's like, I was raised here. Pinche insulto. But, you know, que tengan un buen día y sigan chingando y que te valga madre, right? Bye.